Pagi ini, hujan turun lagi. Tetesan air dari langit abu-abu yang memberi kerahmatan bagi yang mensyukurinya. Yang membuat kita bernostalgia bersama kenangan yang pernah hidup di masanya. Yang membuat memoriku menari mengenangnya. Yang basahnya melarutkan dukaku, menyamari air mataku. Ingin rasanya aku berbicara dengan hujan, menceritakan serangkaian rasa ini. Tuhan, terima kasih atas apa yang telah Kau berikan. Karena hujan membuatku ingat akan kebesaran-Mu, dan karena hujan yang membuatku lebih mengerti hidup ini dan mensyukuri semuanya.